problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimde men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisine aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende другие bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men anglichelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız benen birge PUBG Mobiledı otmetkelep, sol kommentariyasına reyketke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkelep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken reyketke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi reyketke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG Eta. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkelep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-lı lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp reyketke shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men Seza PUBG M. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimde men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisine aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende другие bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men anglichelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız benen birge PUBG Mobiledı otmetkelep, sol kommentariyasına reyketke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkelep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken reyketke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi reyketke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG YT. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkelep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00-de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00-de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-lı lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp rekke shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG M. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimde men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisinde aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende drugie bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men anglichelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkelep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkelep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken rekke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi rekke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG YT. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkelep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00-de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00-de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-lı lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp rekke shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG M. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimmen men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisinde aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende другие bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men inglizshelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkalep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkalep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken rekke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi rekke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG Eta. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkalep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol, hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-lı lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp rekke shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG M. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimmen men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisinde aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende другие bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men inglizshelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkalep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkalep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken rekke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi rekke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG Eta. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkalep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-li lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp rekke shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men Seza PUBG M. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimmen men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisinde aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende другие bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men anglizshelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkalep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkalep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken rekke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi rekke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG Yeta. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkalep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-li lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp rekke shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men Seza PUBG M. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimde men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisine aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende другие bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men anglichelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkelep, sol kommentariyasında rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Bárshege assalawma áleykum, aǵayinler. Amansızlar ma? Как, basladıq. Eki kirgennen keyin men kanalda joqpan da, Telegramda. Ay, ólem, men sóylep atqan gezde sóylemey turshı deymen. Há. Tak, jigitler, bárshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? Búgin strimdi baslap aldıq. Kesh bolsa da. Extra action. Da, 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 shıǵadı, jigitler. Assalawma áleykum, kim kelmedi, wa áleykum assalam, óz baqalar. Sonda sen Adidas penen extra actionǵa layk basıp shıǵaman. Давайте. Ey, молодец. Usı gápiń jaǵıp tústi ǵoy. Boldı, boldı. Kúni menen sóytip aytpaysań ba? Kim? Konkurs? Как, jigitler. Bekzat молодец, брат, да, Bekzat jaqsı deydi. Tak, jigitler. Bir jerge. Давайте, 60 qılıp turayıq. Jigitler, men sizlerge ID taslap jibereyin, сразу ashıp jibereyin, bratка. Da, búgin boladı, jigitler. Házir. Давайте, jigitler, men sizlerge isenemen. Tez-tez qollap otıramız, ya. Endi kúttirmey alda. Proektti ashıp jiberemiz. Ya, yaq. Qáte ashılıp ketti. Bári jaqsı. Pick up, flare gun. Naxa, bári zor. Da, jigitler, ashıqsha ǵoy. Sizlerdiń balalarıńız bar ǵoy. Sizler menen birgemiz ǵoy. Kommentator sizlerdiki. Sizler menen birge boladı. Sonıń ushın hámmeniń aldında birge ashıqsha strim qılıp otıramız. Artur Nazarov, assalawma áleykum, brat, strimge raxmet, jigitler. Bárshege assalawma áleykum. Raxmet от души. 502 61 95. Pragqa kire beremiz al. Búgin tındırmasqa jiberemiz. Dem bermeske. Prag. Qayaqta? Ha, al. Ha, túrkshe eken ǵoy. Bul balalar úyge shaqqanda azırına. Ayttım ǵoy, Tilewmurat, chiter. Chiter emes, stream sniper. Birinshi nomer. Birinshi kirip keldi ǵoy. Waqıtqa qaramay-aq qoyıń, jigitler. Sebebi waqtınan aldın baslanıp ketedi. Sebebi tolıp qaladı bizde praglar. Prag. ID, ID jazıp qoyıpsız ǵoy, jigitler. Ózimniń IDim ba ya? Уже 31 igrok, jigitler. Ózbek aǵaylarımız bar. Miymanlar bar. Давайте, jigitler, búgin kayfetip oynaymız. Давайте, 100 qılıp taslayıq layklar sanın, qáne. Easy. Как, уже 42 игрок. Baslap taslawımız kerek. Tezirek ketiwimiz kerek matchqa, jigitler. Так. Kiremiz, jigitler, kiremiz, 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 kiremiz. Baslamay tur, kirip alayın. Ya, baslap jiberemen házir. Что-то. Tezletemiz, tezletemiz, jigitler. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum. Qalaysızlar, Monster, Cezar, Farik, Aydos, Ruslan. Давайте, jigitler, ID parol taslandı. ID parol ortaǵa taslandı. Qáne, oyın baslandı, jigitler. Go, jetkermen, jigitler. Qáne, Kabulov. Davran Kalmuratov, ya? Kabulov dep júrgen. Go, 95 kún. Qalaysızlar? Jaqsı, shúkir. KR nomer, men ekinshi akkaunt degen boldı, jigitler. Meduza PUBG. ERP beriń. ERP? Ё-моё. Как? Ózi ERP qoyıladı matchlarımızǵa, jigitler. Aktiv bolıp, sol matchta top oynap ketseńizler. YouTube'da aktiv otqanlarǵa óz sıylıqlarımız bar. Comeback, да. Comeback, Omar Serikbaev, bir, да. Ay, bir márteli kútip tur. Sóytip jata beremiz. Qayaqqa jata bereseń, ey? Jaqsı, Ilham, jadam. Qayaqqa jata bereseń? PUBGqa kire almay atırsıń ba? Как? Так, 2 minut qaldı, jigitler. 78 игрок. A, kóz qızıp, kóz qızıp pa? Да, ничего. A, aldında ele bári. Так. Давайте, давайте, jigitler, Qaraqalpaq sila. Ey, saǵan model bereyin, a? Eba. Так. Давайте. Sen búgin model bol. Нормально. И waqıt bolıptı, jigitler. Mine, Qaraqalpaq sila, 81 игрок, júdá zor. Да, Цеза кросс. Аха. CF Esport, Nurlan Tilewmuratov, Begizxan, UCF, NKS, XS, Kings Power, Qarapayım Qarekeń, NKS, 13 103, Team of Hunters, Monkey, Leader, TWG, NKK 95, Hero, Alpha, NKS, RTV, NKS, RK, NKS, Evo, KR, KN, DSS, VIP, Next, Genjeev. Так, 84 игрок. Názerde jıynalǵan. Matchqa kete bersek bola ma, jigitler? Ruxsat pa? Baslay beremiz be? Ceza ele baslamadı ǵoy prakta. Qaraqalpaq sıyla da, jigitler, Qaraqalpaq sıyla. Baslap aytamız, baslamay, onda mına joq, jigitler, 89 игрок. 44. Bizler baslawımız kerek negizi. Plan boyınsha. Laqtırıp jiberdi, laqtırıp jiberdi degen bir. Nege laqtırıp jiberdi? Qashan laqtırıp jiberedi, jigitler? Ol просто так, sizler layk basıp atsańızlar ǵoy. Bunda men kirip alayın. Совместно kire almay atır, jigitler. Biraz igroklarımız bar, birinshi matchqa kire almay qalajaq. Давайте, yaqshı, kútip otıramız. Sizler layk basıp, подписаться basıp kanalǵa, kommentariya jazıp kete, qollap ketseńizler. Давайте, Qaraqalpaq sıyla dep, á? Jigitler, давайте, basıń, sharshamań dep. Óz motivaciyańızdı bildirip, motivaciya boladı jigitlerge sizlerdiń hár bir sózińiz. Dep bir altın slotta Bobby bar ma? RK? Да, Islam Sulayman. А, что там? Isko. Aynazar, Isko, Nukus, Ilham. Ебать, 94 игрок. Tolajaqpız ǵoy. Ózi sonday jigitler, qaraqalpaq dese, вечно sonday keshigip júredi ózi. Qaraqalpaq sıyla. Qaraqalpaq sıyla, 97. Ele hám úmit bar da jigitlerde, ele hám úmit bar. Ay, kirip qalayınshı sol prakqa dep, á? Kire almay qalsańız, sol ózimizdiń Ilhamǵa uqsap isleńizshi anatta. Ex, Ilham. A, dedim, Ilham, bir bala kire almay atır. Endi kesh-aw, jigitler. Endi kesh-aw, RK. Hesh kim shıǵarmay-aq qoyıńız, jigitler. Короче, jigitler, birewdiń komandasına barıp turıp almańlar, ya. Mine, RK da jáne bir igrok kórip turǵan joqpan ǵoy, báribir. Báribir de tolıp qalıp atırıptı ǵoy, jigitler. Endigi matchtan baslap qarayman ol jaǵdayǵa. Meni keshirińler. 100 boldı ǵoy, jigitler, kettik. Endi paydası joq. 101-igrok kúte almaymız. Bárshege áwmet, áwmet yar bolsın. Jaqsı oyın kórsetiw bársheńizge nesip etsin. Eń mında qaraqalpaqqa mas oyın kórsetiń, jigitler. Bizde joq qoy. Словарный zapasımızda, i bazamızda joq qoy, jigitler. Krısa degen zat joq qoy. Sóz bar shıǵar, biraq anday taktikamızda onday zat joq qoy, jigitler. Da, давайте. Bárshege áwmet. Ana endi reklama, ózbekler haram. Sizlerge emes eken. Yaqta bitti birewler. Ha, tak. Al, давайте, jigitler. Sulıw oyın kóremiz, jigitler. Qarsı Jetker, Nexel hám Timofey VP, qarsılaslar Xanterler, jigitler. Tak. 28. Nok Ceza VIPten. Tak, Vokes. Tak, nok. Tak, menimshe, Jetkerdi, yaq, Dáwlet, da? Qáte oqıppız. Da, jigitler, lut kóp. Mına jigitler, bir úyden Bizonda shıǵıp atırıptı. Usı nársege farqı joq, jigitler. Atısa beredi adam. Ayderda áke. Drovabik. Ya, bir úyden lutlap arqayın shıǵıwǵa boladı, jigitler, kórdińler. UMP jatır mına jerde. И mına jerde Dáwlet domalap jatır. Qarsılaslar NKS. Kings Power. Aha. Tak, jigitler. TWG. Alfa, TWG, SS Kapitan, NKS Rinat, MPG. Mitik, da, Mitik. Tuwra. Rij. Da, noqlandı. O qanday? Qalaysa ahwal menen, jigitler. Bul 13 komanda suwda qıynalıp otırıptı. Ekstra sıyladı, jigitler. Oy, bu, raxmet, NKS sıyladı. 14-komanda intizarlıq penen kútedi. Biraq NKS, MPG de, NKS emes. Mitikten de bir talay zat kóriwge boladı, sebebi jaqsı imkaniyat. Komandalası qıyın ahwalda. Ya, qanday ol? Mına endi baqlanjaq. Mitik. Házirde nok. Upravlenie kóter, jigitler, upravlenie. Da, qıyındı. Cezadan sorań, jigitler. Именно кибер игрок Ceza. Ceza PUBG deseńizler shıǵadı, jigitler. A, Telegramnan ba? Qaysı igroktıkin alıp bereyin, jigitler? Pragımızda qaysı igroktıń upravlenie, чувствительность kodların alıp bereyin, jigitler? Qaysısınıkin alıp beriwin qáleysizler? Bárin alıp beremiz. Sizler qáleseńizler boladı. PG Magic. Kerek, bizge jáne de payt kerek. Ya, ózimizdiń pragta, jigitler. Kimmen atısıp atqanıńızdı bilmeysizler, sebebi turnirde solay boladı. Solay qıyın boladı, jigitler. Evo. Alfa. Yes. Al, oylaw kerek. Yaq. Ózi bılay jataman degenshe, aǵa ótip ketti ǵo. Zonaǵa kettim olarda. Ya, bul gruppada qızıq emes. E, bul jaqta Xanterler. Syaza minus hám Badbay minus, i Okes hám de Cross. Jáne de kimler bar bizde? Jasik. Jasik, VCF Esport, Euroka. VCF Esport, Euroka, Legenda. Legend, да. Legend, Frozen, Turan, Nurlan. 14 komanda, 34 игрок. 31 minuttan keyin be boldı. Oǵan ne, bizde taǵı bir match oynap qalamız. Давай. Что там, mınaw? Tankerdiń ishinde emes pe, ya? Так, TWG. Так. Smile. XP igroklarına tolı boladı. Rage. I Azik. Maestro. Barlıǵı nok. Úsh igrok, bir emes. Да, minus. Kimseń, Xanterler kelip qaldı bul jerge. Besinshi komanda endi qıyınıraq boldı. Sebebi ózine kele alǵan joq. I bul jaqta NKS. Ya, NKS alıstı. Enok. Cross. Granata. Okes. I Cross. Да. 6, 5, 4, 0. 15 kill Xanterlerde házirde. 10 komanda, 22 igrok. Nurlan. Nurlan. Так, Turan, Frozen, 10 komanda, 22 igrok. Psix, Samis, Máke. Yardım, Máke, aha. Ronin, ya Anvar, Qaraqalpaq. Aha. 10 komanda, 22 igrok. Psix, VCF Esport igroka. Tak. Nege qatıp atır? Hesh qanday qatıp atqan joq, jigitler. Ha, qatıp atqan jaǵdayda anday. Bir igroktan basqa igrokqa ótken gezdegi tekstura, ol qatqanǵa kirmeydi, jigitler. Ol tekstura, ol Jannat mákan Ózbekstannıń interneti, jigitler. Ali Otızbaev. Самый псих. UCF Sport. Ё-моё, 12 kill. Házirgi Hunter menen UCF Sportta killlar sanı boyınsha jarıstı kórip baratırmız. Hám de alfa igroklar da bar. Men barman ǵoy, dedi ǵoy, jigitler. Tilewmuratov. Xhan. Jaxa. Murat Esport joqarıda. Take, Ereke. Psix. Yarko Always. Da, qasqırlar da bar, jigitler. Tússe bolsa jaman. Moyınǵa jabısadı. Aynazar, Nukus, Ilham, Isko. Full. Tak, bes, toǵız igrok qaldı házirde. Tilewmuratov. Yarko igroklar da bar. Dáwlet. Dáwlet minut уже. Tak, Tilewmuratov jaqsı poziciyada. Yarko igroklarına qarsı. И joqarıda Erdi Máke kútip ala aladı. Qay dárejedegi igrok bizge sır, biraq jeti kill. Aynazar. Takımımızdıń eń aldı igroklarınıń biri. Aynazar bunday jaǵdayda taslap qoymaydı. Alfa igrogın uslap qala aldı. Úsh komanda, jeti igrok házirde. ERK, Murat Esport hám de Begizxan hám de Tilewmurat. Nok. Ne bolıp ketti? Oke, uslap qaldı. ERK igrokları aq oyın aqırına shekem komandalıq, sonda tiri qalıp, komandalıq oyın kórsetip, top 1 alıp kete aldı. Nukus, Ilham, Aynazar, Isko. ERK igrokları tórt kill menen. Top 1, Nukus, Ilham, Aynazar, Isko. Da. MVP sózsiz Aynazar. Da, búgin jáne aldı, keshe hám alıp edi. Ol biz, yaǵnıy qasqırlar. Házirde tórt kill. Birinshi orında Murat Esport igrok Sake, X, Psix, Ereke. Da, Sakeden 10 kill. Átteń, ya, birinshi orın bolǵanda. Átteń. 11 kill. Komanda esabında ekinshi orın alǵan komandamız hám de úshinshi orında Rakuzam, Tilewmurat, Dáwlet hám de Begizxan. 0 kill. Tórtinshi orında Nurlan, Legend, Alfa, Frozen. Kak, tórt kill, top beste Raid, Qaraqalpaq, Anvar, Máke, jeti kill, top segizde Islam, 103, Madina, Jaxa, eki kill, Laki, Kvami, Batasay, Kaptain, top jetide tórt kill. Nurlan, Quwat, Realno, Enkes, top segizde bir kill. Vokes, Cross, Cezar, Badboy. 17 kill menen top 1, top toǵızda Hunterler. Jaman emes. Saves, Kak hám de VCP Esport igroklar menen birge 12 kill. Top 10da qalıp ketken VCP Esport. Top 11de Azizbek, Maestro, Azika, Alfa. Top úshte. Úsh kill menen 11-orında. Házir, jigitler, sizlerge. Давайте 80 layk qılamız, keyingi matchtı baslap jibereyik, qáne, jigitler. 12de. 12-orında bolsa Region, Grot, Samuray, Faza. 0 kill, top 13te jigitlerimiz Sultan, Max, Sindikat, 0 kill. TWG, Simple, Nitro, Alfa, Resh. Tórt kill, top 15te bolsa Aus, Sherzat, Axa, Kamka, Uluǵbek, Edige, bir kill. Monikeyn, Ablay, Lider Ake, Aybriko. Segiz kill, top 17de Sulxanov, Kapitan, Rinat, Mitik, top 17de eki kill. Queen, Konkurs, Region, Shotnik, eki kill. Qarapayım Qarekeń, Jako, Quralbay, Razi Ali, eki kill. Top 20da Bors, Enkes, Rayzer, Maxa, Roys. Enkes top 20da nol kill, top 21de bolsa Nexel hám Jetker, Timofey, Vip, bir kill. Top 22de bolsa Hero, Genjeev, Revaliev, Ilham. Eki и bes kill, Enkes, Lizo, Aykosh, Legend, Farik, bir kill, top 23te, top 24te bolsa Enkes, Aks, TV, Turan Boys, eki kill. Hero, Ruslan, Cezar, Qanlıkól, Rasul, nol kill. Birinshi orında bolsa ERK igrokları, tórt kill. Top 10. Sake, eń kóp kill qılǵan igrok. Sake 10 kill menen házirgi matchımızda eń kóp kill qılǵan igrok. Murat Esport igrokı. TWG igrokı Smile, eń jaqsı igrok, Spaseniy altı. Так, eń aqırǵı killdi alıp, komandası ushın top 1 alıp bere alǵan igrok Aynazar, ERK Wolves, endi Qasqırlardıń komandasınıń igrokı. Так, keyingi match, jigitler. Baslawımız kerek. Давайте 90 layk qılıp taslayıq, endi дальше dawamlı basıp taslayıq, qáne. Match asha bereyik, qáne, jigitler. Kettik pe, tayınbız ba? Sizler de aǵayinlerimizden qollaw kútip otırmız, igroklarımız ushın. Давайте, давайте, jigitler, давайте 90 layk qılıp taslayıq, jigitler. Давайте, 82 boldıq, qáne. Mende basqa kiyim joq, jigitler. Так, mınaw taza akkaunt ǵoy. Как búgingi házirgi birinshi matchtan toǵız aǵayinimiz qosılǵan deydi. Bizler, друзья, bir knopkanı basıp taslaymız. Sebebi kewil keń bizde. Al, Чё там, jigitler, aǵayinler? Áwmet strimler, raxmet, qalay densawlıq hám zahırma? Jaqsı, shúkir, amansızlar ma, jigitler? Bárshege áwmet yar bolsın. Jaqsı oyın kórsetiw bársheńizge nesip etsin, jigitler. Tak. Bayaǵı. Tak. Ебать, mınaw bar eken, ya. Tak, mınanıń ornına basqasın qoyayıq. Давайте, jigitler, давайте 90 qılıp taslayıq, qáne, hámmege áwmet, jigitler. Qarekeńniń oyınlarında ósiw bar ma? Da, ósiw bar. Ház etip kóresiń ǵoy, jigitler. Sharshamaysań ǵoy, mınanday praglardı kórsek. Tak. Boldı, boldı, asha ber. Давайте 90 qılıp taslaymız. 88 boldı. Men prag asha bereyin, jigitler. Tak. Давайте, jigitler, давайте layk basıp otıramız. Házir сразу ashılıp ketedi. Mınanıń bári лут и настройка, jigitler. Sizlerden kórip ház etsin deymen da. Aha, ID parol, jigitler, kórinbeydi. Tak. Ortasına urıppan ǵoy. Давайте 100, jigitler. Давайте, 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 aktiv otıramız. 93 boldı ma? Давайте 100 qılıp jibereyik qáne, bir gáp. MKS balalar bar ma? Bári bar, jigitler. Молодец, barasıń, áwmet, jigitler. Da, raxmet. Asheber, brat, boldı. Da, jigitler. Давайте, 100 qılıp jibereyik, qáne. 93 boldı. Давайте 96, jigitler. Mine, ashıq turıptı, jigitler. Barlıǵı ashıq. Сразу kiresizler, gúmbirlep tolıp ketesizler ǵoy, jigitler. Bári bar ǵoy, okey, boldı. Da, bar ǵoy, boldı, Kalashnikov. Bári bar. Siz soraǵan qaraqalpaq igroklardıń barlıǵı usı jerde, jigitler. 98, jigitler, 98 boldı. Давайте 100 qılamız. 99. Давайте, давайте, давайте. Ashıq ǵoy, jigitler, ashıq tur ǵoy bizler. Mine otırmız ǵoy. Men de barman mına jerde. Давайте 100, jigitler. Давайте. Дальше, дальше. 100-layk menen de eslep qaldım. Da, kommentten давайте jazıp otıra berseńizler bar ǵoy, sizlerden qollap otıramız. Da, eń esimizde qalǵan igroklar boladı ǵoy. Давайте dep shın júrekten qollap otırǵanlar. Именно solardı hár túrli dárejede qollap alamız ǵoy. Давайте 110, jigitler. 101, 110 qıla alamız ba? Ya, qaraqalpaq sıyla. Ё-моё, 102 bolıp ketti, jigitler. Давайте 110. Kete qaldı. Давайте, qaraqalpaq sıyla dep toltırıp taslańlar, jigitler, qaraqalpaq sıyla dep kommentte. Ózbek sıyla, ya, ya. Qoyshı, jigitler. Ózbek sıyla basıp keteyin dep turǵan salǵasa. Давайте aktiv bolamız. 103, давайте 110 qılamız. Shahzat Xoja Otaburatovta. Gúrlan sıyla, Gúrlan, ё-моё. Úrgenishten bar ma ne? Da, qaraqalpaq sıyla, awızbirshilik qashpasın, oyında qashsa da. Ya, молодец. Так, Ayanazar Rahmonov, qaraqalpaq sıyla, da, молодец. Da, qaraqalpaq sıyla, tuwra. Xanzar, qaraqalpaq sıyla, qaraqalpaq sıyla, jigitler, qaraqalpaq sıyla. Давайте 110 qılıp taslayıq. 104 layk boldı. Qaraqalpaq sıyla. Paqapaq, paqapaq qıldıń ǵoy sen, Awpat. Óltirdiń ǵoy sen, обвинение qaraqalpaqtı. Давайте 104 boldı, jigitler. 104, 110 qılıp jibereyik, qáne. Aha, bu Gúrlan Úrgenishte. Qaraqalpaq sıyla, MKZ, Dubay sıyla. Kótiń qıshı. Da, qaraqalpaq. Paka-paka tawsılmaydı eken bunıń, jigitler. Shahzat qız otırsa. Da. Shahzat, házir Dubayǵa jiberemiz seni, Shahzat. Bir dem alıp qaytasań. Arado, da. Ernazar, Shahrux, Abdureyimov, Kiber qaraqalpaq. Kim bar ózi? Aktiv kimler, kimler bar? Qáne, kórip alayıq bir. Bizler menen birge dálshe ósip baratqan kimler, qáne, kórip jibereyik. И layk basıwdan umıtpaymız, jigitler. 105 layk boldı. Давайте 110 qılıp jibereyik, qáne. Men bul jerde kimge, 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 kimge? Kiber Qaraqalpaqqa da model berem. И odan keyin 68 mennen aladı. Aktiv bolıp otırǵanı ushın Kiber Qaraqalpaq. Da, именно IDińdi jaza berseń boladı. Biraq saǵan isenemen, dálshe aktiv joǵaltpaysań. Isenemiz, anadıraq aytsa jigitler. Kiber Qaraqalpaq, давайте, ID parol jazıp otıramız. Jáne kimler bar, jigitler? Bizler de kúnde aktiv bolıp júrgen. Давайте, 108 boldı. 110 qılıp jibereyik layklar sanın, jigitler. Go, Qaraqalpaqshala. Eki matchqa hám ketiwimiz kerek, waqıt jibermey. Давайте, давайте, Shaxrux Abduraimov, давайте, jigitler. Shaxruxtı búgin kórip turıppız, biraq Go, go, Qaraqalpaq PUBG. Da, Ernazar Abduraimov. Давайте, jigitler. Давайте, jigitler, 120 qılayıq, qáne, 114 boldı. Shaxrux Abduraimov. Da, basqalarıńız da ásten qarap shıǵamız, jigitler. Basqalarıńız ásten-ásten. Biraq, kittay чуть-чуть qalıp turıptı sizlerge model bermem. Sebebi, biraq modellerdiń bári занят emes endi, bir talay, jigitler. Bizde 30dan kóp model bar anaǵa. Tak, házir de Kiber Qaraqalpaqtı modelge qossaq. Tak, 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 tak. Maǵan ne degen? Shaxrux Abduraimov, sen de IDińdi jazsań boladı, saǵan da 68. 117. Давайте 120. Samez, ya, Samezge, Samezge hám, jigitler. Qollap otırsaq boladı, Samezge isenemiz. Kúndelikli aktiv otırǵan igroklarımızǵa moder menen qosıp 68 hám beremiz. Samez, jaz maǵan. ID parolińdi jaz. ID parol nesi, oy, lobbiǵa úyrenip qalǵanbız ǵoy, jigitler. Parol deymen ǵoy. PUBG IDińdi jazsań, men saǵan 68 taslap beremen. Ózime ózim. Довольныйman búgin, jigitler. Давайте, jigitler. Давайте, давайте, давайте. Давайте, Shaxrux, sen jaz, jáne kimler bar edi? Kim Kiber? Давайте, 120 qılayıq, jigitler. 119. Давайте, Qaraqalpaq sela, go. Sóytip, dórekke shıǵamız ǵoy, jigitler. Samez, boldı, lishka taslayın, boldı. Давайте. Samez, men jazıp qoyayın. Samez bir. Samez, Shaxrux, kimler bar edi? Ózi eki, úshewin jazdıq házirshe. Qansha bolsa hám bere alamız, jigitler. Umıtıp qalamız ǵoy, jigitler. Jazıp turmasańızlar. Da, da, давай, давай, jigitler. Qalay bir довольный bolsaq, 360 taslap berse jazayın. Sonıń ushın aktiv bolıw kerek ta, jigitler. Kúni men UC aytpastan burın-aq, давайте, Qaraqalpaq sela toltıramız degenniń ózinde, aktiv bolıp atqan igroklarımız bar sol jerge, usı jerde. Men solarǵa довольный otırman, jigitler. Maǵan bere alasız ba moder? Yaq, Qaraqalpaq PUBG, именно óziniń waqtı bar. Shaxrux Abduraimov. Sen jaz, qáne, Shaxrux. Именно hesh qanday UC-pus aytıp atqan gezde, давайте, Qaraqalpaq sela degen gezde, Qaraqalpaq sela dep toltırıp taslaǵan igroklarımız bar. Men solarǵa довольный bolıp, jandırıp jibergen igroklarımız bar. Men solarǵa UC beriń dep turıptı, jańaǵı qartay jigitler. ID parol сразу tayın turıptı, jigitler. Ernazar Aymanov. Ay, Ernazar Aymanov. Sen de jaz ID parolin. IDińdi jaz, PUBG ID. Men de saǵan 60 UC taslap beremen. Bolmasa, pulın alsańızlar hám boladı. Házirgi aytıp otırǵan adamlar. Onıń bári nege? Sizler aktiv bolmay, lobbiǵa, как, RP qoymadıq ǵoy. RPnıń ornına men aktivlerime tas tarqataman. Qalay dep beremen jigitlerge. Shahzat xosh, Atamurat bey, ózbek salaǵı, dinastır dasturxanıńda. Maǵan hám beriń. PUBG Mobile Lite. Da, qaraqalpaq sala dep sen de toltırıp otır ediń. Sen de jaz PUBG Mobile Lite. Saǵan da 60 UC. И mına jańaǵı kim edi? Hesh qanday давайте qaraqalpaq sala degen gezde, hesh zat joq gezde tayınıp otırǵan jigitlerge довольный otırǵan. Mut beresiń ba? Так, spam etpegińiz. Ne spam, jigitler? Береги, брат, да, qaraqalpaq sala da. Давайте, jigitler. Xanzar, aytaǵo, давайте. Ey, давайте, jigitler, 120, qadalıp qaldıq ǵoy 119da. Давайте, jigitler, ósiw kerek layklar sanı. И 130 qılsaq kete beremiz, boldı. 130 qılıp jibereyik, qáne. Sonsha adam otırsızlar ǵoy, jigitler. Sonsha aǵayinlarımız otırıptı ǵoy. Давайте, bizler barmız dep otırıptı ǵoy. Jandırıp jiberiw kerek, jigitler, arasında bir. Bárimiz usınday jıynalıp otırıwımız kerek. Jaqsı mániste. 121. Давайте 130, jigitler. Janıp turǵan úmitler. Kettik. Jigitler, 500 laykqa jetkizseńler, 2 maydaǵa Bugatti qoyaman. 500 laykqa jetkizseńizler, joq bolıp ketemen de. Doni, hey, óltireseń sen-aw. Meni Bugattiǵa túsirip keteyin dep tursań ǵoy sen, Doni. Yaq, men biraq 500 layk jıynay alsańızlar, jigitler, sol gezdiń ózinde bes RP tarqatıp jiberemiz. Ya, jigitler, давайте qaraqalpaqsha bir layk жалко emes, jigitler. Qoyayım, жалко emes. Doni PUBG, либо mınanı oqı, qaysını oqıyın, jigitler? Давайте, 125 boldı. Давайте, 130. Qaraqalpaq bir nik, brat, soǵan salıń. A, men onı kiber qaraqalpaq, siziń nikińizdi aytsańız, bizler oǵan sala almaymız. Sizler PUBG IDińizdi jazsańızlar, ya bolmasa biziń opisaniede, Telegram gruppa kanalda, sol jaqqa ótseńizler boladı. Telegram kanalım, Telegram gruppamız da bar, jigitler, sol jaqta. Ridba, soǵan jazsańızlar, jańaǵı UC alıp beremen degen aǵayinlerimiz. Jigitler, 500 laykqa jetkizseńizler, eki Bugatti jeton deydi. Men biraq ana balanı tawıp alaman. Серьёзно. Jigitler, eki Bugatti deydi, 500 laykqa jetkize alsańızlar. Давайте 130 layk, jigitler. Kettik. Házir RP ma? Sizler jáne дальше toqtamay jandırıp jiberseńizler, RP boladı sizler. Assalawma áleykum, áleykum assalam, jigitler. Bárshege assalawma áleykum. Usıǵan sala beriń. A, Shahrux Abdreymov. Boldı. Usılay ID taslamaysızlar ma? Boldı ǵoy. Biziń jańaǵı любимый igroklar ǵoy. Как? Boldı, alıp qoydım. Má, strimnen keyin salınadı, Shahrux. Kamera bar. Да. Assalawma áleykum. Aha. Kalashnik. Да. Давайте 130, jigitler. Satatın bar ma jeton? Jeton satatınlar bar, jigitler. Go, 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 qaraqalpaq sıyla. Raxmet, bratan. Да, boldı, Shahrux. Да, saǵan isenemiz, aktiv otırasıń. Bizge úmittemiz. Так, jáne Evo Alfa, ID. Давайте, jigitler, 130 bolayıq. Boldı, kete beremiz. Давайте, давайте, ay, давай, jigitler, qaraqalpaqshalar, go! Neshe som, примерно, transformada. Bári tawladı, jigitler, bizde. Soǵan satıp bereyin. Kalashnik. Kalashnik, sen, saǵan salamız degen joqpız ǵoy, jigitler. Давайте, jandırıp otırıńlar. Men bilemen. Ele, Kalashnik, sen búgin kelip tursań. Именно jańa bizler hesh qanday yus-pus aytpadıq. Давайте, qaraqalpaqshalar degen gezde, jandırıń degen gezde gúmp etip jandırıp taslaǵan igroklarımız bar. Men solardıń bárine salıp berdim. Sonıń ushın hár qanday jaǵdayda tayın turıńlar, jigitler. YouTube aqsha tólep otırman da, jaqında mashina mineyin dep atırman, jigitler. Hesh qanday em ǵoy, jigitler. Jigitler, давайте, rasa, 150ge jetkizip jibereyik. Qáne, 140qa. Дальше kettik, jigitler. Odan keyin смело otıramız ǵoy. 131. Fon. Ózi sonday ǵoy. Balalar degen. Kitte jeńillikti ózi basqa target qıladı. Давайте, qaraqalpaqshalar. 132. Давайте, 40, 140. Aynazar, qaraqalpaqshalar. Да, братан, молодец. Да, Kiber Qaraqalpaq. Men salıp beremen dep edim ǵoy, nik deydi. A, men nikińnen sala almayman, UC. ID tasta, Kiber. Usı plastigińdi tasta, men saǵan salıp beremen. Kiber Qaraqalpaq. Máselen, men mına jerde Qaraqalpaq PUBG i maǵan Ǵayratdin Joldasbaev degenler. Ya, sizler de jazıń. Ayttım, bermeymen desem hám toqtamadı. Da, 60, именно sol ekewine hám taslap beremen, jigitler. Qaraqalpaq PUBG degen igrok bar. Qońırlaw súwrettegi. I Ǵayratdin Joldasbaev. Bul da qońırlaw súwrette bir balanıń súwreti tur ǵoy, sportivkada. Sol ekewińiz jazıń, jigitler. IDlerin jazıń. И дальше kete beremiz. 133 boldı, jigitler. Давайте 140 qılamız. Men balalardı qollap-quwatlap otqanım ǵoy, jigitler. Именно layk basıp, довольный bolıp, jigitler. Kitte bolsa hám yus-pyuslı bolıp qalsın degen maqsette. Kim qollap otırıptı, bárin kóriwimiz kerek. Sol ushın balalar yus bolıp qalsın dep. Ya, 134, jigitler, 140 qılayıq qáne. Ya, qaraqalpaqshalar, давайте. Ilham Abdualiyev. Crack. 136 bolıp ketti ǵoy, jigitler. 140 qılamız ba? Dálshe ketemiz. 1000 qayıq menen 1100. 10 000 yutsa ba? VCF Nukus. Da, именно, jigitler, bul jerde sizler qansha layk qılsańızlar, sonshelli sizler ushın довольный, qaraqalpaqtıń birikkenin kórip, salıp beretinler bar, ras, jigitler, ana jerde. 500 layk bolsańızlar, jeton dep turıptı. 10 000 layk qılsańızlar, 1000 layk qılsańızlar, 10 000 yus dep turıptı, jigitler. Bizde sonday balalar bar. Sizlerdiń layk basqanıńız, i birikkenińizdi kórip, jigitler. Men de quwanaman, men de RP, jigitler. I mına men bolǵanda, jigitler, men kommentator, i bizde Extraction Game kanalı atınan RP. Á, Shahzad, kótiń ashsın, jigitler, usınday kóti ashıydı ózi, ózbeklerdiń. I mına, sol ushın ǵoy, jigitler, sizler birigiń dep aytayıq, kóti ashsın dep otqanım ǵoy, jigitler. Biraq eger topa alıp kete beredi, ne keregi bar? Sizler давайте birigiń, и потом oyındı jandırıp jibereyik. RP ma? RP qoyaq pa? 143 layk, давайте, jigitler. Shaqırıp. Á, Sames, olay bolmaydı, Sames. Nege onı blok etesiń? Sames, hesh zatqa tiyme, bereket tapqır. Tiyme, bereket tap. Hesh zattı óshirmeń, jigitler. Aktiv moderler. Moder aldıq dep bilgenińiz qılıp kettińler ǵoy, jigitler. Bárin bloklap tasladıń ǵoy, Sames. Bolmaydı ǵoy. Top 5-ke deyin alıp sóyleseyim ba, jigitler? Top 5-ke deyin ba? Ne, ashıp spam etken ǵoy. Jigitler, hesh kim, hesh zat, moderler. Sizlerge isenip tapsırılıp atırıptı. Hesh zattı óshirmeń, ya? Há, boldı, men kiberkaraqalpaq tutıp otırman ǵoy. Boldı, bir márte jazdıń, házir ban bolıp ketesiń. Avtomatiski men emes, ban beretin jigitler. Как? 147. Top 5-ke deyin ba? Давайте, boldı. Erkekshe gáp, jigitler. Men sizlerge как? 160 qılıń, top 5-ke deyin MVP 60 и top 1 MVP 120 US aladı, jigitler. Ol RP-dan hám qunı kóbirek, bahası kóbirek US bilesizler, jigitler. Bir RP bolsa, ol, jigitler, bolmaydı. Так. Bir RP bolsa sál azǵantaylaw uqsap qaladı. Biraq bizler top 1-den top 5-ke shekem MVP, yaǵnıy eń jaqsı igrokları top 5-ke shekem orınlardıń bárine 60 US, yaǵnıy top 1, top 1 MVP, top 2 MVP, top 3 MVP, top 4 MVP, top 5 MVP 60 US, и потом, так, top 1-ge, top 1 MVP-ǵa 120 US, jigitler. Ket, 160 laykta kete beremiz. 100 US bolsın, yaq, 120 US, jigitler. 100 US, jigitler, onday zat joq qoy. Qayaqtan satıp 100 US. Yarım emes, ya beremiz bolıp qaldı, jigitler. Давайте 160 layk qılamız, и потом top 1-den top 5-ke shekem 60 US qoyıladı. Opros qoyayın desem, joqarıda oprosım óship ketti, jaqsı, jigitler. Bir RP menen, jigitler, boldı. 100 adamnan birewi utadı bul gezde, bolmaydı ol. Top 5-ke deyin 60 US, и top 1-diń ózine 120 US jańaǵıday. Top 1-diń ózine, MVP-sına 120 US. 160 layk, jigitler, kete beremiz. Давайте, jigitler, 151 boldı. Давайте, 160 qılamız, kete beremiz. Top 5-ke shekem MVP 60 US. Top 5-ke shekem. MVP bolıw shárt pe edi? Давайте, 152. 160 qılıp jibereyik, kettik, jigitler. Top 5-ke shekem MVP 60 US, jigitler. Sep-серьёзно, sep-серьёзно, jigitler. Jigitler, tak qoyıp taslayıq, qáne, barlıǵın qoyıp taslayıq. Top 5-ke shekem degen ne zat ol, jigitler? И top 1-diń ózine 120 US MVP-ǵa. Bizler добрый bolıp kettik, jigitler. Búginnen baslap. Da, kúnde добрыymız ǵoy. Odan da добрый. Давайте, jigitler, 160 qılamız. 155 boldı. Easy. 155, jigitler. 155 boldı. 100. Давайте, 160 qılıp jibersek boldı, jigitler. Kete beremiz. Tak, 156. Jigitler, 156 boldı. 160 qılayıq qáne. Ketti qaldı, ketti. Давайте, jigitler, birgemiz qáne. Modi berilgen maǵan. Dáwletbek. Beremiz modi. 156 boldı. Go full aktiv, jigitler. Серьёзно, jigitler, 160 ta. Jańa kelistik ǵoy, top 5 ke shekem MVP 60 US и top 1 MVP 120 US. Hámme qosılsa boladı ǵoy, jigitler, hámme qosılsa boladı. Kúnde aktiv model beremiz. Jackie Fox PUBG. Búgin kórip turıppız ǵoy, jigitler. Olay ne keregi bar? Spam men bergen joqpan, modeller berip jiberdi, jigitler. PUBG Mobile. Лишний. Jaza bermew kerek te, jigitler. Endi bizde de model kóp, hámmesin kontrollap otıra almaymız. Model degen aǵıp atır ǵoy, bári aktiv ǵoy. 157. Давайте, jigitler, 157. Shártler bar ma? Hesh qanday shárt joq. Kiresiz, oynaysız, bolǵanı, jigitler. Hesh qanday shárt-párt joq bizde. Tez-tez taslaymız, jigitler, tez-tez taslaymız. 157. Mında tez-tez taslaǵanda sizlerge bári tayın turıptı. И mında joqarıda tek ózimizdiń brendpe jawıp qoyıppız bolǵanı. Ele смело, jigitler, ele смело úsh-tórt match jáne tolıǵı oynay alamız. Sebebi bizde nastroykalanǵan lobby. 20 minutta tawsıladı, tez keyingi matchqa сразу kete beremiz, ya. Zona tez júredi, jigitler. Abaylaymız. Mashina menen áren kiresizler ǵoy. Waqıtqa qaramań, waqıt это просто, yaqshı ma, jigitler? Kettik. Ekinshi match, Miramar, ID, parol 1, start, kettik. Bári tastaldı. Tek kiriw kerek boldı. Ё-моё. Как? Ya. Tak, jigitler, tezletemiz, tez, tez kirmeseńizler qaldıńlar. Уже baslanıp ketti. 47, yo, jigitler. Tezlikti qarań. Ne, aytpaqshı, top 5 ke shekem oynań, jigitler. Umıtıp ketpeń, ya. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimde men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisinde aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende другие bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men anglizshelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız benen birge PUBG Mobiledı otmetkelep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkelep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken rekke shıǵarıwımız kerek, doslar. Ya, jigitler, qaramań, tolıp boldı уже, jigitler. Sebebi Yulxam shaqqan bolıp ketken. Tak, tak, tak. Ya, adasıp kettik. Jigitler, ananı shıǵarıń, mınanı shıǵarıń dep aytıp júrmey-aq qoyıń. Уже imkansız ol zat. Уже 100 igrok tolıp boldı. Assalawma áleykum, bro, stream kórmedi. Qalay, zor otır ma? Jaqsı, fina, fina, jaqsı. Go, júzden boldı. Как? Как degen qalay, jigitler? Уже tolıp boldı, ya. Barlıǵın qarap kóremiz. Itibar beremiz. Ruslan. Axa, NKS, NX 95, NKK, Hunterler, áren kirip úlgerdińler ma? Hero, VCF, Lucky, MPG, Jeńis, Qarapayım Qarekeń, MLX, MPG. Как, bári bar, jigitler. Ещё Ózbekstan komandaları da bar. Tak, 100 boldıq. Bárshege raxmet. Jaqsı oyın kórsetip, bársheńizge nesip etsin, aǵayinler. Tak, baslaymız. Bárshege raxmet. Tak. Da, baslanıp ketti, jigitler. Da, tolıp qaldı. Давайте, qollap otıramız. Keyingi oyında jáne призовой fond, jigitler, kóp bizde. Ya, sizler qollap otırsańızlar, júdá bizler kewlimiz ashılıp ketip. Bárshege úmit. Tak, noni azan menen toǵlayıp qoyǵan kim o? Esep qarayın jáne de. Tak, zona уже. Biraq zona jemeydi jigitler. Arex, Kaptain, MKZ igrokları, SS Donater. A, bannan shıqtı ma komand? Zektek, Arex. Venom. Qaraqalpaq, da. Kamka. Cheklerdi kim qoyıp ketken edi bul jerge? Snayp. Alfa. Qaraqalpaq. И Sharzat уже fayt baslap jiberdi. Tak, uz, uz, uzǵa, tak. 14 komanda, 78 игрок. Qaraqalpaq. Iye, bul jaqta ózi Venom. Jáne de qarsılası Alex. De, bul faytta jeńiske eristi. Solınshı komanda. Bir dana игрок edi Venom. Álbette, qıyın jalǵız bolǵannan keyin. Tak. Jáne de Yark, Wolves, yaǵnıy Nukus, Isko, Aynazar, Solo. Biraq Nukus pe Isko qalǵan. Mına bul igroklardan da jaqsı bolıwın kútsek boladı. Degen menen Noak házirgi jaǵdayda qalay shıǵıp kete aladı? Shıǵıp kete ala ma degen soraw bar birinshisine. Ateler. Eki oldı komanda gezlesiwi. Ya. Zak, Zakso. Ross. И komanda bası. Ceza qay jaqta? Ceza keliwde. Yapay. Mına Erangelden kiyatır ǵoy, Miramarǵa qaray. Esko. 23 komanda, 67 igrok. 22 komanda, 67 igrok. Ну, красавчик. Kópke barmadı RK komandası. 20-orında. Oyında tawıstı házirde 19, 9 komanda, 63 igrok. Qarapayım Qareken igroklar. Jakob, Quralbay. RS. Qarapayım Qareken. Full. Úshinshi komandaǵa qarsı. Házirde úshinshi komanda igrokların birdey bolsa hám azayta aldı. Qarapayım Qareken. Full barıwda degen menen. Jáne de igroklar bar, 13-nomerli komandanı. Ya, úshinshi etajda kútip alǵan. Qareken, bas barıwda qansha, qansha igrok. Ya, bul Jako edi. Kúsheygen, Qarapayım Qareken. Da endi. Aqırǵı. RSLK. Madina. Uluǵbek. Ya, Xanterler. Da, Ceza jáne kelip qosıldı. Xanterler jáne de kúsheydi. 2-1, 2-1, 6 kill, 18 komanda, 54 igrok. Bir HP arıwda SF Qareken. Da, komandalıq oyın. Ayawsız jáne de. Qızǵın frag. TWG, Sim, Smile, Rich, Nice, Nitro. 09 edi. Alfa, Mitik, Alfa 09, Salawatdin, MKZ. Zona masqara júredi, biraq masqara jemeydi. Qorqpańlar. Zona menen aǵa-ini bolıp kete beresizler. Da, eger layk basıp, komment jazıp, podpisovatsya bolıwdı umıtpaǵan bolsańızlar, zonanı, zona sizlerge qarasadı. Júr, jora, kettik dep qarasıp turadı. Birge alıp ketedi sizlerdi zona. Ishke qaray. 17 komanda, 46 igrok házirde. Ну, tam, otırsaq bereyin dep tur ǵoy olar qayta. Qıtay durıs. Jeti komanda, 18 igrok. Bizde fight qızǵın, álbette. Qaraqalpaq Praka 11 kill. MNX. I Qarapayım Hurricane komandası igrokları bile me bul jaǵdayda? Aldında 25-komanda kútip turǵan. RX, MKZ igrokları bul jerde 15-nomerli komanda. Tak, besinshi, i Hunterler full. Sultan Macho. Jalǵız RX ushın gúresedi. TWG, Smile, Nitro, Rage, Nice. Seaza. Bunda Cross. Seaza. Sultan Macho aldında komanda bolıwına qaramastan basıp barıwda, biraq bile bermey me? Ele aldında taw bar. Olar ashtıq, úyge qashtıq dep, qashıp ketpese. Bir emes, úsh igrok. Seazada bar, tórt igrok. Full open kórinedi. Ashıqlay kórinedi. Macho. Cross, nok. Da, ózine isengendey bar eken igrogımızda. Wah. Ya, usı matchta top 5-ke shekem MP-68, házirde lider anıq emes. Hám de top 1 MVP. Top 1-diń ózine, MVP-niń ózine jigitler. 120S. Yaǵnıy qunı 66 mıń somlıq oyın ketip otırıptı. Bir matchtıń ózine. Bizlerde bunday matchlar kúnine neshe boladı? Ol Qaraqalpaq kibersportı. Ё-моё. Enki, TWG. Farik. Da, Enki bul jaqtan. TWG bul jaqtan. Hunterler top 5-te. Ё-моё. Da, jigitler, eki jaq drop tústi ǵoy. Ay ekige bólindi degendey boldı ǵoy. Flamix. Jack, Jaguar. Tórt komanda, 11 igrok. Jaguar, Qalbay, Mura. Qarapayım Hurricane. Top 1. Top 3 pe, 4 pe jigitler? Ya, bul da minus. Nukus Kibersport. Flamix, Major, Farik, Legend. 14 kill. Top 1. Menimshe, Farik top 1 MVP bolsa kerek. Yaǵnıy 120 utıp ala aldı. Hám de top 2-de Arix, MKZ, 4 kill. Bul jerde top 1, ya top 2 MVP anıq emes. TWG top 3-te. 3 kill. Smile Introdan 2 kill, Nice, Rage 0 kill. Top 3-tegi igroklarımız TWG. Top 4-te Qarapayım Hurricane. 5 kill. Ali, Qalbay, Mura hám de Jako. Hám de top 5-te Beka, Nadas, Gargamel, Shahzad, PJ, MNX, yaǵnıy ózbek igrokları top 5-te. Tak, 11 kill. Men tanıp qoya beremen ózleri. Top 6-da Team of Hunters, Bokas, Ceza, Zaksoy, Cross. 6, 10 kill. Bokas, Ceza, Zaksoy, Cross. Hám de jetinshi orında Sultan Macho, RX, Vip, Ziktik. 4, 8 kill. Top 7-de, top 8-de bolsa Bu Sherzat, seniki Kubaydullah, Kamka, Sherzat, как 2 kill, top 8de jigitlerimiz, 1 kill, top 9da KRS, Lucky, 0 kill, top 10da bolsa XP, 10 HP, SFX. Qarekeńnen 3 kill, top 12de jigitlerimizden 0 kill, Alfa edi. Как top 13te VIP, Qarapayım Qarekeń. 4 kill, top 14te 2 kill, MPGdan 95, YouTube Azamat, top 15te 1 kill, top 16da 95 Regen. 3 kill, top 17de Alfa, Qarekeń, AX 0, top 18de 13, Qarapayım Qarekeń, RS, как 7 kill, top 19da NKS Hero, 3 kill. Nukus Kibersport top 20da 0. Enix top 21de 1 kill. RK Wolves top 22de 0 kill, top 23te ICF Esport 0. Jáne Kuz Venom Alfa top 24te 0 kill, top 25te Nukus Kibersport jáne bir komandası 1 kill. Hám de Nukus Kibersporttıń ózi qalayda bir top ala alıptı. Házirde top 14 kill. Júdá jaqsı nátiyje. Qızıq oyın, qızǵın prag. PG igrok Shahzat eń kóp kill qılǵan igrok dep kórsetilip atırıptı, 6 kill menen. OKS bolsa eń jaqsı igrok. Последний. Tak, házir bizde Nukus Kibersport top oynadı. Donat, da, jigitler. Давайте, 180 qılıp taslayıq, jigitler, layklar sanı, kete bereyik keyingi matchqa. Bizde ashıp qoyıppız, hesh sózsiz. Kete beriwge tayın. Так, go live. Давайте, jigitler. Birinshi jibereyik, qáne. 180 layk penen kete beremiz. Сразу ana jerde. Ashıp jiberemiz de boldı. ID paroldi alamız da kirip kete beremiz. Da, birinshi YouTubeta, keyin Telegram kanalǵa taslanadı. Jigitler. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam, Ali. Zonanı asset etemiz, jigitler. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Hello, bro. Islerińiz qalay? Erbol Saǵımbetov, jaqsı. Qáne, 05, go ID. Go live, jigitler. MVPnı aldım, Yustasha barasız ba? ID parol jazıń, Telegramnan xabarlasıń. MVPniki bolsa, Telegramnan xabarlasıń. Jańa YouTubeta aktivler bolsa, usı jerden alınadı ID parol. Sebebi hár, jigitler, hár qaysısınıń óziniń ornı bar. Matchtan top 1 MVP aldıńlar ma, onıń skrin taslańlar, jigitler. Так taslamasańızlar, sebebi ornıńızǵa basqa birew taslap atqan bolıwı múmkin bizlerge. Belgisiz ǵoy. Давайте 173, jigitler. Давайте birge jibereyik, qáne. Búgin хотя 300 layk jıynawımız kerek. Jigitler. Kettik. Давайте, 174 layk boldı, 176. Давайте kete bereyik. Yaq, 2275 aǵayinbız. Qádimgi qoyılıp atqan prizlerden bólek, jigitler. 2300 aǵayin bolsa, hár 100 aǵayin kóbeygenimizde bizde RP bar, jigitler. Давайте, давайте, jigitler. Ya, jigitler, sizlerge ID parol ma? Как, bizde úshinshi match. Miramar kerek emes, Miramar emes, jigitler. Ha, Erangel ǵoy. Aljasıp ketkenbiz ǵoy, jigitler. Да. Как, kettik. Erangel kartası ǵoy. Давайте, jigitler. A, mına jaqta hám strim bolıp atırıptı, ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası. Kettik, pragqa deyik, jigitler. Ey, ol jaqqa barıp bir layklarımızdı basıp keteyik, jigitler. Aǵayinler. Родноylar, kettik. Erangel da, Erangel. Mına jaqta hám strim bolıp atırıptı, ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası, ya. Ha, qollamasaq uyat boladı, jigitler. Ózimizdiń balası, balamız ózimizdiń pragta oynaydı. Sizler menen birge. Sizlerdiń qollawıńızǵa isenip strim qıladı, jigitler. Ya, ID parol tayın turıptı, jigitler. Сразу taslap jibereyin dep turıppan. Biraq birinshi bolıp manyaktan taslayman, sebebi ol jaqta moder bar. Как, ha, bizde monitor. Ne hám bolǵan ushın, jigitler, ol jaqtan kontrollaymız. Давайте, jigitler, давайте dep qollayıq qáne. Ol da sizlerdiń qollawıńızdı kútip otırıptı. Давайте 80 qılıp jibereyik sol jaqtı, jigitler. Easy ǵoy. Sizler gúmbirletip taslay alasızlar. Tezda PUBG. Atqanday, jigitler, ana ssılkanı bassańızlar, ózi ótip ketedi avtomaticheski. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum, jigitler. Assalawma áleykum. Какой-то 50 layk bolıptı, jigitler. Ol jaqta 80 qılıp jibereyik, boldı. Inkassalar da, inkassa ayırıp jiberdi. Ya, bizler hám baslap jiberemiz. Sizlerdiń qollarıńızdan easy keledi, jigitler. Aha, 54. Давайте, jigitler, 80. Bar, ósiw bar, sizlerden reakciya bar. Bárimiz ótemiz, jigitler. Ana strim kanalǵa. Давайте, давайте, топ 1 MVP da, 125 топ 1 MVPǵa jańaǵı matchta. Sizler ayırıp jiberdińiz, qolladıńız hám, jigitler. Sonıń esabına. Давайте, давайте, jigitler. 63. Давай, 80 qılıp jibersek boldı sol jaqta. Mına jaqta strimde, jigitler. Mına jaqta ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası strim bolıp atırıptı. И ID сразу tayın turıptı, jigitler. Mına jaqqa ótemiz, jigitler. Strim bolıp atırıptı. Давайте, kettik pragqa deyik, jigitler. Давайте, kettik pragqa dep. ARP oynatpaysań ba? Jaq, 2000ǵa jeteyin dep tursań ǵoy dep, jigitler, ya? Ol jaqtan 2000ǵa jetemiz, Quday qálese, ol kanalda da. ID da tayın turıptı, jigitler. Moder ber, kontentte aktivpen. A, moder ma? Boldı, Evo Alfa beremiz. Alfa komandası full aktiv ǵoy. A, чуть-чуть jetpey turıptı da. 67, jigitler. ID sol jaqtan beremen, jigitler. Давайте, 70 boldı, a? 80 qılıp jibereyik sol jaqtı, jigitler. ID ana jaqtan beremen. И usı jaqtan hám beremen, jigitler. Usı именно YouTube'ta kim aktiv otır, bári сразу ID сразу alasız. И matchqa kete beremiz. Da, kóp kútpeymiz ǵoy, jigitler. 71, sol jaqtı 80 qılıp jibereyik. 72. Men sanap otırman, jigitler, bárin. 72 boldı. Давайте 80 qılıp jiberemiz sol jaqtı. ID degende shıǵaman deydi. ID bergende. Sizler давайте, jigitler, sol jaqta 80 qılıp jiberiń. ID bergende shıǵaman deydi. ID сразу berejaqpız, jigitler. Kúydiredi olar ma? Какой Ózbek sela da? Qalay Ózbek sela? Eń bolmaganda bul jer qaraqalpaq sela bolatın jer ǵoy. Lupsa emes, ya, kúsh, ya, jaqsı, ózimizdiń pragımızda kúsheygen balalar ǵoy, jigitler. Hesh qanday cheater emes. 76, давайте. Men tayarlay bereyin IDimdi. Oqa tayarlay bereyin degen ne boldı? Давайте, jigitler, ana ssılkaǵa óteyik bárimiz. Ey, ID bermeydi ǵoy, sol jaqtan beredi, jigitler. Men sol jaqtan qarap otırman, men ózim beremen sol jaqtan, jigitler. 79 boldı. Давайте, 80 boldı ǵoy, jigitler, почти, ya. Ózi boladı, Quday qálese. Ya, как. И men mına jaqqa jazıp qoyaman, jigitler, ne bolıp ketti? Prag. Jazıp alǵan zatım, jazıp qoyǵan zatımdı óshirip aldım. Házir jazıp atırman qaytadan. Ustap otırman ǵoy, bir zattı basıp aldım. Mına, jigitler, kire beremiz, boldı. ID, parol. Так. Да, men ol jaqta audionı esite almayman. Usılay поддержка jollasańız, júdá zor. Rahman aǵa, assalawma áleykum. Чё там, bot, qalay? Usmanov keldi, originalı. Qayta almay atırman. Mına turǵan Qońırat ǵoy. Jayaw qaytsań, qaytatın waqtıń boldı ǵoy. Shúkir, boladı. Qalay? Ámin, aman ba? Aytar. Ay, sen kúydireseń, á? Mına turǵan Qońırat ǵoy, ámin. Так. Go. Да. Bir kúni qaytaman, boldı, boldı. Ámin, Moskvaǵa barmaǵaysań. Так, 60. Boldı, boldı. Boldı, túsindim. Qaraqalpaq PUBG, boldı. Seniki saz. Так, уже 79. 45 te baslanıw kerek, biraq video baslanadı, jigitler. Boldı, boldı, jigitler, от души, basa beriń. MKZM, давайте. Tak, ele 4 minut bar, jigitler. 98 игрок. Ziktik degen kik qılıp bola ma? Hesh kim kik qılıp bolmaydı. Sizdi kik qılıp bola ma, máselen? Bolmaydı. Imенно sonday, jigitler. Barlıq igroklarımız bar óz ornında. Yaq, onı sál erterek aytıw kerek te, jigitler. Máselen, házir ayttıńızlar ǵoy. Máselen, házir onı shıǵarıp jibere alǵanımız benen, eger úsh tegimiz birdey bolǵan jaǵdayda, báribir ornına kire almaydı. Super. Tak, jigitler, baslawımız kerek. 100 igrok toldı. Bárshege áwmet. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimmen men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisine aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende другие bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men angliysshelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkelep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkelep ketseń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimde men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisinde aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende другие bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men anglichelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız benen birge PUBG Mobiledı otmetkelep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkelep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken rekke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi rekke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG Eta. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkelep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-lı lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp rekke shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG M. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimde men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisinde aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimde men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisinde aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende drugie bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men angliysshelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkalep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkalep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken rekke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi rekke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza. Tak, jigitler, barlıǵı saz ba? Bul komanda 24 игрок. Zona oǵada kishkene. Ya, 24 игрок ushın bul zona kishkenelik etedi. Ебать, как. Usman Kambeka, bul jerde XP. Как? FX Enchantress, да. FX bizde taza komanda. FX. Bolmaydı da endi ol. Bizde onday seksualnıy nikler kirmeytin edi. Bayqamay qalıppız. Aytpaysızlar ma, aǵayinler? Mınanday, mınanday otırıptı. Давайте joq qılamız dep. Jigitler. Doslar. КК, страх. Mashina, otın. Boldı. 10 komanda, 22 игрок. КК, страх, bayqaw kerek. Qaptalında eki игрок, qarsılas komanda dese. Страх. Да, jaqsı kútip aldı. Да, минус. Yaq, nok. Share. Bul King K, yaǵnıy 95 region. Janında Alfa minus. FX игрокlar bar, KRS и 95 jáne. Monster, Maestro, Leon, да. FX. И bul jaqta NKK. Shayx. General. Altı komanda, 16 игрок házirde. 95 Abu Gold. 95. Monster, Maestro, Leon. Bes komanda, 13 игрок. Jaqsı jaylasıwda 22 komanda. Shayx aka. General, Astral, Gargamel jáne azaydı. Игрокlarımız tórt komanda, 11 игрок. FX. NKK 95. Tak. Okey. Da, 95. Óz-ózi i NKK bul jaqta. RS, NKK, Flamix, KMK degen gruppalar menen birge. Da, oyın aqırına shekem 95 gruppalarına eki komanda jetip kele aldı. Monster. О, против сквад. Мы смотрим. У нас получается, посмотрим. Так. Okey, Sher, King, Abu Gold i KMK, NKK Ulbek. Да, это сложно. На девятая команда, осталось два. Вот эта карта. Два команда. Девятая команда. Все основные игроки. Мы смотрим. НК Калубек, КМК. Да, сложно, сложно, сложно. Есть движение Алубека. КМК. Нок. Это окей. Килл. Общее количество 9. И потом 11. Давай, давай, мужики, погнали. В следующем матче Мирамар. Окей, Кинг. Абугод, Шер, 95. Yaǵnıy 95 регионов Туркульского района. Да, orıssha bolıp keteyin dedi ǵoy jigitler. 95 region, ózimizdiń Tórtkúl jigitleri. Tórtkúl rayonı, 95 region. Как, 11 kill. Okey, King, Abugod, Sher. Да, top boladı eken olarda. Flemex, RS, KMK, NKK, Iroka. Как, 8 kill. Top eki igroklarımız, 95 region jáne Leon, Doya, Monster. 6 kill menen top úshke deyin jetip kele aldı. 95tiń jáne bir komandası bul. EFX, 16 kill, taza komanda. Kórinisine ózbekke uqsaydı. Bizde bunday komanda joq. General, Oz, Astral, PG, Gargamel i Sher. 2 kill top altıda. PG, Express, MX. Да, 2 kill. Top segizde komandalarımız Mars, Cover, Region 0. Top segizde Alfa igrokları 0 kill. Top toǵızda KK, Love, Star, MPG 3 kill. Top toǵızda Yandukuz Kibersport 1 kill. Demo Hunters top 11de. Как 13 kill. Jaqsı. VIP Qanlıkól 7 kill. Jaman emes. TWG top 13te 2 kill. Nukus Kibersport top 14te 6 kill. Solar, KR, Sanjar, Muzaffar 0 kill. 16 Jaqa, Tórtbek, Izon, Islam 5 kill. 95, 13, 13, 37. Top 17de 0 kill. 18de 5 kill, top 16 SF. KP, Popa 0. MJ, Kamikadze Admiral 0. Qarapayım Ǵaregen top 21de 1 kill. Top 22de NKK 2. KR, Lucky 95 top 23te 1 kill. XS, XP top 24te 1 kill. Azizbekten i XP top 25te 0. 95 region 11 kill menen top 1. Toqlaymız. 95 kill. 7 kill. Eń kóp kill qıla alǵan igrok. FX, X, i FX Enchantress. Eń jaqsı igrok. 84. I eń aqırǵı killdi alıp, komandasın top aynalıp tura alǵan igrok. Okey, 95 region igroka. Dep ayttı, jaldırap qaldı jigitler. Как, keyingi matchqa ma? Kete beremiz, jigitler. Чё там, barmız ba, jigitler? Top birge bir nárse bar ma edi? Top birge sol bayaǵı 60 kill, jigitler. Jańaǵı, именно jańaǵı úshinshi match ushın, jigitler. Чё там, barmız ba, aǵayinler? Давайте basamız ba? Дальше oynaymız ba? Давайте, давайте, jigitler, давайте. Как? Sanok, ya, jigitler. Miramar kartasın oynap tursaq. Так, ne desek boladı? Давайте 210 qılıp jibereyik, jigitler. Sál bolsa hám ósiw bolsın. Shahrukh Abduraimov, да. Miramar. Да, Miramar bar, jigitler. Sanok keshe bilmey qalıp qoyıp qoydı ǵoy. 201. Давайте, jigitler, 210 qılıp jibereyik. Boldı, sonıń menen kete beremiz. Jigitler, tazadan kelgenler barsha, barshege assalawma áleykum. Kanalǵa aǵza bolıwdı umıtpańlar, ya. Sebebi bizde Extraction Game kanaldı umıtıp qalıw itimalı júdá joqarı. Bizde A100 aǵayin kóbeygenimizde RP oynatıladı. RP. Da, сразу sol matchqa RP oynatıladı. Давайте, давайте, 202 bolıptı, jigitler. Sanuk tartılmaǵan eken de. Ha, Sanuk emes, jigitler, Sanuk emes. Ha, Sanuk bolmaydı ǵoy. Endi, biraq barlıǵı Sanuk sorap turǵan bolsańızlar, Sanuk oynaymız, ne ǵam sen, jigitler. Erangel ili Miramar jibere bereyik, bro. Da, Miramar kartası bolıw kerek. Ya, sizler ushın ashıp qoya bereyik. Biraq, ana nemdi basıp qoyaman men, jigitler. Sizler 210 qılıp jiberiń, jigitler. Сразу ashıp jiberemiz, ya. Mınanday qılıp ashamız, házir kóresizler. Da, это bizlerdiń jáne transformaciya qılınǵan bizdiń logotip. Bayraq ólip ketken ba, jigitler? Давайте, jigitler, давайте, давайте, 210 bolsa kete beremiz. Так. Давайте, jigitler, 210 qılıp taslaymız layklar sanın. 201. Kettik, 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 kettik. ID parol, jigitler, сразу taslanadı. Sebebi, kitte bolsa hám kanalda ósimis bolıw kerek qoy, jigitler. Ósiw bolıw kerek qoy. Давайте, kettik, jigitler. Sizlerde желание degen urıp tur ǵoy. Kórinip tur ǵoy, jigitler. Давайте, yaqshı, sizlerge bonus, давайте, jigitler, sizlerge, kete bolsam, sizlerge, sizlerdiń поддержкаńız kerek bizge. Короче, 205 qılayıq, jigitler, ketemiz. Kete bolsam, sizlerdiń bar ekenińizdi biliw ushın ǵoy, jigitler, sizlerden layk soraytınımız. Biz bolmasa laykten hesh qanday payda joq bizge. Layk это просто sizlerdiń bar ekenińizdi biliw. Sizler qollap atırsızlar ma? Qáne, barsızlar ma dep. Bolmasa, publikten basqası bolmay qaladı, jigitler. Где-то bir-eki, jigitler. Опасный zat qoy. Kettik, 205 bolsa ketemiz, jigitler. 202. A, promokod, ne promokod, jigitler, bul? Sizler isenesiz be? 203, kettik, jigitler. 203 boldı. Match, дальше basayıq qáne. 204. 205, kettik, jigitler. Sizlerge. 207, sizler ne, jigitler? 210ǵa qaray ketip barasızlar ǵoy. Oy, búgin 300 layk bolıp ketsek, ya? 208, jigitler. Ё-моё. Tak, kiremiz, tezletemiz. Tak, waqıt bári belgili. ID parol taslawında kire beremiz, jigitler. Давай, jigitler, kettik. Чё там, чё там, чё там, чё там? Kardinal, a? Kardinal. Eba, kúnime kirmeysizler me, baslamay turıń deysizler.